Okay, game 2 na ta sa atong bahad diri sa Kasadya, Cordoba. Team ni Sir Jonathan Arquion, Cedric o ni Dandan kontra sa team la ni Darlin Consel G o ni Tim Tim. May daog sa gimo na ang team la ni Consel G. Ay, Sir Jonathan nakatungkod. Sao ni Tim Tim. Cedric to Darisio. Overhead. Nindot pagkaplastadang konsehal. Side out. Igual 0 pa atong game to ha. Shout out ni Consel Bayik ha og ni Chardy sa corner. Ika sa opposite corner dito ha sa atong korte ha. Chardy og ni Consel Bayik. Dandan. Inside. Igual 0 lang yapon. Side out ha. Change ball position. Ball position sa team la ni Sir Jonathan. Servisyo Dandan. Dandan again. Overhead. Answered by Tim Tim. Cedric to the rescue. Tim Tim pouring in. Tim Tim again. Want to destroy. Tim Tim spiking. Good item. Side out, side out, side out. Servisyo Consel J. Para uno. Darlin. Answered by Cedric. Dandan firing. Dandan na Tim Tim bill to bill. Cedric keep on answering. Dandan. Throw it away. Out ball mga birds. Basta double bulan. 1-0 na mga birds. 1-0. Una nakaarangka na ang team la ni Consel J. Sa ato ang bahata para diri sa Kasadya, Cordoba. Short si Tim Tim. At ang ninyo ha, ato ang mahitabong bakbakan diri sa Kasadya, Cordoba. Ang team ni Sir Jonathan Arquion, Saddam o ni Jobert. Magkigsangka sa team la ni Elias. Team Elias nila ni Boss Alex Corrales, Jomar o Jojo. 1-0 lang yapon. Servisyo The Black Panda. Wen gitagak ni The Black Panda. Wa kakuhas. Dandan 2-0 na. Servisyo The Black Panda overhead. Mga birds. Kuhang Dandan. Bagnos tayo no. Smart play coming from The Black Panda. 3-0 na. Naigotik na ba? Uy. Para 4. Dandan. Tim Tim ay. Si Dandan magi-target mayo sa atake sa team la ni Consel G. Dandan 3-shot combination. Bang! He reloaded shot. Thrown by Cedric. The sound is si Jonathan. Sound good kayo. Dilman holding. Good kayo. Good. Delete holding. Nasagang na to. Di man to holding. Kurang na ba? Sapyaw ba? Sapyaw to. Ingon pa si Iping ha. To amigo Iping. Sapyaw to Ping. Good ball kayo. Di man pilit. Wa man magkakaog. Kuha nangka. Servisyo Cedric. Basta nilang pilit. Okay ra. Cedric. Dandan. Allah gito is ang tira. Wa kaabot mga bay. 3-0. 3-0. Servisyo Tim Tim. 3-0 mga birds ha. Gihaplas ang Darlin. May katra ba? 4-0 na. Servisyo Tim Tim para 5 na. Dandan. Consel J. Bundak. May abroad ang bola sa team Consel. 4-0. Here comes Dandan para uno. Sir Jonathan ay gi-counting ragtok mo ni Darlin. Nasaod mang Darlin perti tungora. 4-0 lang yapon mga birds sa ato score. 4-0. Okay na para 5 na. Servisyo Consel J. Dandan Gilobo. Gibato man silang team 5-0 na. 5-0.
Team Sir Jonathan Arquion must stop the bleeding. 5-0 na. Tinambakan na sila. Team Conselji is leading by 5 points. Servisyo Conselji. Dandan. Cedric, kuha pa. Ayay, tabang mananabang, 6-0. Oh, this game is brought to you by the Crunch and Tasty Maricel Anthony Chicharon. Pwedeng all namin sa sarap, pertig yung lamihan ng Chicharon na. Mapalitan ninyo sa Poblacion Karkar. Diya sa Maricel Anthony Store. O diya sa Guadalupe Karkar. Naasa diya Maricel Anthony Store. O gang gusto mo karno ko ano disco. Ano ko ano disco mobile. Buto-buto ang inyong dugan sa mukusok kabaw. Ay, yan burak sa sad. City 0 na. Kini para 8. 70 sirado, City 0. Konsyal arak na out 8-0. Last 4 na mga birds. Last 4. Dandan. Daya drop shot ni tim Saudi Dandan. Jito Derisio, Tuara. He below the shot thrown by the Black Panda. Konsyal responding. Konsyal again. Pasok, what a shot. Lucky shot. Pumasok mga birds. 9-0 na, last 3 na. Para Gisni. Konsyal. Sagang. Tim. Throw it away. Out ball. Side out na. Servisyo Cedric. Servisyo Sir Jonathan Arquion. Lah, tim. Konsyal. Answer by Cedric. The Black Panda. Short. Oh no, Navy. Paitag mo trailing na sa nila parehas game 1. Servisyo Sir Jonathan. Ay, lock! Sagay Sir. Tok mo ni tim gisogat ni Sir Jonathan Arquion. Siga mata ni tim. Siga mata tim ay Sir Jonathan Arquion gadagara gisugat ang tok mo niya. Allah kaniya. 9 minutes, side out. The Black Panda to serve para Jace. Time out. As by Sir Jonathan Arquion. Okay, ball game resume. Servisyo the Black Panda. Dandan out ball tang malasa. Jis 2. Tare, ora boxing pass out na. Itsa naglabakara pass out na. Corner. Ang corner pass out na. Ay. Tuara Darlin. Answer by Dandan kumbati. Out ball. Jis 2 mga birds ha. Jis 2. Bola sa team Sir Jonathan Arquion. Servisyo Cedric. Sagang gilobor ba? Nakabundak Dandan. Punidan. Ispaikan. Naraman na. 3 G's na mga birds. Servisyo para 4. Konsihal. Bikil ang timbre. 4 G's na. 4 G's. Okay, sa itong mga wala pa i-kondisyon ang mga kalawasan pilot mo master, dahil master ng skillera no? Master, makondisyon mo na engineer, pa-welding na engineer, master. 5 G's na mga bird, Servisyo Cedric, Tim Globo. Ay, gilabas gawas. Servisyo Tim Sagang Dandan. Darlene again nakatimbre. Tok mo ni Dandan. South ni Tim Tok mo ni Cedric. Laka niya Lobo reset. Maka-reset ang depensa sa team nila Sir Jonathan Arquion. Bagnos na Tim The Black Panda ay namato na. Nagbinal dito na sila.
Duha dyan o, kakusog na tira. Saggang mga birds ha. La, kini. Bill to bill action na. La, bill to bill sakto. Ayay, knockout. Knockout sila itong tirahang Tim-Tim. 5-11 na. Kamatayo na. Servisyo para daw. Out ball, Tim-Tim. Ihilot na Justin dia, hilot na Master oh. Ngiga oh. Justin oh. Servisyo dandan. 5-11. Dak ni Pusgay si Konsyal. Score 6-11. Size 11 para City. Sab dandan. Darlen sumablay City 11 na. Kini para Otso. Dandan firing. Answer by Konsyal. Cedric. Konsyal lagi 2-shot combination. Cedric. Push shot. Salid si doy. Dragging si Tim-Tim. Otson sina mga birds. Last ball. Servisyo dandan. Dandan again. Counter ni Tim-Tim short. Ilawm tunnel mi again. 9-11 na. Aksyon nagkolba mga birds. 9-11 tulo sa. Servisyo dandan. Time out. Okay, back to the ball game. 9-11. Okay, back to the ball game. 9-11. Darlen Gilobo. Bundakan sila dandan. Puna Cedric. Gipukot ni Cedric. Gipapukot. Beyonce. Para Tudax victory ang team ni Konsihal G. Tim-Tim. Dandan. Out ball. Tudax mga birds. Congrats Konsihal G. Dali na Black Pandan Tim-Tim. Silang nakalaog sa ato ang bahan.